איינע פון די עניינים וואס עס שטייט אויף אידישע קינדער אין די פרשה איז די מה טובו אהליך יעקב, זאגט רשי, ראה ראה שאין פתחיהם מכוונים, ער האט געזען אז די אידן האבן זיך געפירט באופן צנוע, אז די טירן זענען נישט קעגן איבער איינע די צווייטע. די הנהגה, דער סארט צוגאנג איז א מהלך פון צניעות, וואס צניעות איז א ענין אין די מח. אז די פשט איז אזוי, זיי האבן געשטעלט די טירן, נישט געוואלט זען וואס טוט זיך ביי יענעם, בעסער אויף אזא סארט אופן, וואס דארף איך מיטהאלטן וואס טוט זיך ביי יענעם, אינטערעסירט מיר נישט. דער ענין קען מען אסאך מאל מיינען אז ס'איז א חיצוניות'דיגע זאך, אזוי ווי מ'וואלט געזאגט אזוי, אה, ס'איז נישט שיין, וואס דארפסטו, קוק נישט. אבער אז ס'ווערט דערמאנט אלס א מהות פון א נפש פון א איד, איז די פשט איז אז ס'איז א, ס'איז מרמז אויף די מהות פון די מענטש. ס'איז נישט עפעס א זאך וואס מ'טוט נאר מחמת נימוס, ער האט יא נימוס, ער האט נישט נימוס. ס'ווייזט אויף די מהות פון א מענטשן. ווען א מענטש אינטערעסירט זיך זייער זייער שטארק וואס טוט זיך ביי יענעם, אהין אהער, ער קוקט אריין, ער דארף נאר וויסן, ער בעט איינעם זאל אים מברר זיין, און וכל כינויים דאית ליה, אבער די מח זיינע איז אינטערעסירט. דאס איז די מידה פון סקרנות וואס ער נוצט אויף א נישט ריכטיגע אופן. די שאלה איז אזוי, פארוואס ווילסטו וויסן? וואס אינטערעסירט דיר? די תשובה איז, ווייל א פלאץ וואס איז מים אין בו איז נחשים ועקרבים יש בו, דאס הייסט אזוי, די מח האט, דער אייבערשטער האט באשאפן די מח אויף א אופן וואס די מח זוכט, וואס זוכט דאס? ידיעות, ער איז ממש אזוי ווי די גוף דארף האבן עסן, איז די מח זוכט אז ס'זאל ווערן אנגעפילט מיט נאך ידיעות און חכמה און בינה, און דו קענסט אים נישט האלטן רואיג. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, כ'מיין וואס איז נישט גוט יעצט? האסט צו עסן, האסט געלט, שלאף, כ'מיין וואס דארפסטו, וואס איז דיר נישט גוט? תירוץ איז וויבאלד עס איז א לעבעדיגע זאך, די מח פון א מענטשן איז א דבר חי, א דבר חי זוכט מזון, און די אמת'ע מזון איז מזון פון חכמת התורה, ער לעבט פון דעם, די מענטש לעבט פון דעם. אבער דער מענטש אסאך מאל וויל נישט דורכגיין דעם מהלך פון דווקא דורך די דורך די הייליגע תורה, איז ער זוכט ער זוכט נייעס, און פון די אזעלכע סארטן זאכן אז ס'איז שוין נישט דא נישט דא וואס וויפיל קען מען איבערקייען די זעלבע זאך, איז ס'גייט ער כאפט אזא מין שניט, ער פארט אריין אזא קליין א געסעלע פון אז אינטערעסירט אים וואס טוט זיך ביי יענעם, ער דארף דאס איז פון די סארט זאכן וואס האט א הקדמה, וואס דארף מען רעדן, און נאכדעם כאפט מען עפעס א שטיקל דאס. אה, ס'איז אהין, ס'איז אהער, ס'איז דא דער אנדערע מענטש, און ס'איז דא אסאך מאל אין די משפחה, און ס'איז דא אסאך מאל אין אנדערע קהילה מיט זאכן, אז די מח בכלל אינטערעסירט אזעלכע סארטן זאכן. און די די סיבה איז, אז וויבאלד א מענטש איז נישט גענוג מלא מיט תורה און מיט אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז דא אזא סארט תכונה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן אז ס'זאל קענען ווערן אויסגענוצט אויף די ריכטיגע אופן. דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז א מענטש אין דער פלאץ וואס דארטן אינטערעסירט אים, וואס אין דעם לייגט ער זיך אריין, איז יעדע קלייניגקייט אינטערעסירט אים דארטן, ער וויל עס וויסן פון דעם פרט און פון די אנדערע פרט, ס'ווענדט זיך אין וואס ער לייגט זיך אריין. און מען זעט אז מענטשן וואס זענען בכלל נישט קיין גרויסע עובדים, ס'קען אפילו זיין אז זיי זענען נישט אויסגעהאלטן שומר תורה ומצוות, אבער אינטערעסירט אים נישט די נייעס מיט די פאליטיק, מיט בחירות און אזעלכעס, אינטערעסירט אים נישט. כ'ווייס נישט פארוואס, מסתמא האט ער אנדערע נארישקייטן אדער אפשר איז ער נישט קיין בעל כשרון, ער איז נישט אויפגעוואקסן אין די ריכטיגע סביבה צו וויסן אז דאס איז די זאך וואס מען דארף עוסק זיין, אינטערעסירט אים נישט, קיין כי הוא זה נישט. איי דער יענער, ער לייגט זיך שלאפן רואיגערהייט די נאכט פון די בחירות, ער האט נישט בכלל קיין, אויך אינדערפרי, ס'איז בסדר גמור. די פשט איז ווייל ער ליגט נישט אין דעם. ער האט נישט געלעגן אין דעם פארדעם און נישט אינמיטן און נישט נאכדעם, איז ער לעבט סתם, וואס איז משנה? איז דאך טאקע נישט משנה, יא, אחרי ככלות הכל איז נישט מעלה ומוריד, איז קומט אויס אז ער דארף נישט ארבעטן אויף זיך, נאר וויבאלד ער ליגט נישט אין דעם אינטערעסירט עס אים נישט. קומט אויס אז וואס מאכט א מענטש זאל זיך אינטערעסירן גאר שטארק אין א זאך, ווייל ער האט לכתחילה אנגעהויבן ליגן אין דעם, דורכגעטון דעם נושא, געהאט צו זאגן אויף דעם, געהאט צו מחדש זיין אין דעם, ער דארף נאר וויסן נאר איין זאך, למעשה וואס איז געווארן. ער האט שוין בעצם קובע געווען אין עיקר וואס וואס דארף זיין, דארף ער וויסן צו מ'האט אים געפאלגט. ער הייבט אן ליגן אין דעם נושא, הייבט עס אן אינטערעסירן. וויל ער וויסן נאך א פרט, וויל ער עס קענען מער בהרחבה, ער וויל עס חזר'ן. דער ענין איז די מידה טובה מרובה, זאגן אונז חזל, אז א מענטש הייבט זיך אן אריינלייגן אין יעדע ענין פון תורה. טראכט וועגן דעם, שרייב וועגן דעם, קוק, זוך ארום אביסל וועגן דעם נושא, אינטערעסירט עס דעם מענטש, ס'הייבט אים אן אינטערעסירן, ס'הייבט אים אן באמת אין אנדערע זמנים, טראכט ער נאכאמאל צוריק וועגן דעם ענין, ער מוז עס נאכקוקן די מראה מקום, ער מוז וויסן, ער האט עס געהערט, ער וויל עס זען אינעווייניג, דער ווען ער ליגט אין א זאך, אינטערעסירט עס אים מורא'דיג שטארק, ס'דא אפאר מאל וואס די גמרא רעדט וועגן די שמחה וואס תנאים און אמוראים האבן געהאט ווען זיי האבן געהערט א ענין פון תורה, ווען זיי האבן, ס'איז געקומען צו זיי א ידיעה אין תורה, אויף א פלא'דיגע סארט אופן, איינע פון די מאלן וואס עס שטייט דעם ענין, שטייט עס לגבי, עס איז געווען יוסף, יוסף הבבלי, ס'דא א גמרא אין מנחות, אז ער האט געהערט א הלכה פון רבי אלעזר ברבי שמעון, יעצט די הלכה האט ער געוואוסט פארדעם, אבער רבי אלעזר ברבי שמעון האט אים מגלה געווען אז אויך רבי אליעזר האלט דער שיטה, שטייט אין די גמרא אז צהבו פניו פון דעם וואס ער האט געהערט דער ידיעה, ס'האט ממש אנגעהויבן לייכטן די פנים, און ער האט זיך אויסגעדרוקט החזרת לי אבידתי, דאס הייסט דער קנעטש, דער זאך, האסט מיר ממש, האסט מיר מחיה געווען. און אסאך מאל זעט מען אז לפי ערך איז א מענטש וואס ער האט געדארפט א חיזוק אויף עפעס א ענין, ער האט געדארפט א בירור אין עפעס א ספק וכדומה, און ער האט אים געוויזן עפעס א מראה מקום אזוי רחל בתך הקטנה, האסט מיר ממש האסט מיר מחיה געווען, ער לייכט, ער זאגט עס איבער פאר מענטשן, ער זאגט עס איבער צו זיך, ער קוקט נאכאמאל, ער מוז זאגן די ווערטער. פשט איז ווייל א זאך וואס אינטערעסירט א מענטש, ער לייכט פון דעם, ס'גיט אים א מורא'דיגע חיות. מ'האט פריער גערעדט וועגן שעשועים פון דברי תורה, וואס מער א מענטש אינטערעסירט זיך אין א זאך, דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס ס'איז דא א ענין אז א מענטש זאל לערנען, יעדער איינער לפי ערך, אבער א מענטש זאל לערנען געזונט, א מענטש זאל לערנען טיף, טיף מוז נישט מיינען ר' שמעון שקאפ, פשט איז אז ער לאזט זיך אריינגיין אין דעם. ווען א מענטש זאגט און ער זאגט בעיקר איז נאר כדי ער זאל ענדיגן די הספק מיט א הנה ער לאזט זיך, לאז זיך. לאז זיך אריינגיין אין די סוגיא, גמרא רש"י נישט משנה, אבער אינטערעסירן ער האט געהאלטן אזוי ער האט געהאלטן אזוי ס'איז יא וואס יא פארשטייט יא פארשטייט נישט, און ס'קען ס'מוז נישט זיין אין די סדר הגמרא אפילו, אין וועלכע זאך דאס איז אין די מענטשן, זאכן זאלן אים אינטערעסירן, וואס פאסירט שפעטער איז אז ווען איינער קומט אים דערציילן עפעס א נארישקייט עפעס א לשון הרע עפעס א רכילות'דיגע סארט, יענער האט אזוי געטון יענער האט אזוי געטון. עס איז בוזי בוזי לו, פשט אזוי, ער טראכט צו זיך נעבעך, אסאך מאל טראכט א מענטש אזוי, איך בין אויך אמאל געווען דארטן, אבער נעבעך אז ער האלט נאך אלץ דארט. נישט פשט אז ער איז מזלזל אין דעם מענטש און ער איז מבזה, ער האט באמת רחמנות. און מען זעט אז אזוי שפעטער שפילט זיך אפ אין די גאנצע הלוך ילך פון זאכן, ווייל יעדע מאל די מח פון א מענטש ליגט אין עפעס א ענין, איז יעדע אירוע, יעדע זאך וואס פאסירט איז זיין קאפ אינטערסירט דארטן וואו ער ליגט. עס הייסט אז עס איז געווען א ווארעמע שבת, פינף מענטשן זענען געווען דארט, יעדע, פינף מענטשן פרעגן ווי אזוי איז געווען די שבת, יעדע איינער מיינט עפעס אנדערש, יעדע, ווי אזוי איז געווען שבת? איז ס'ווענדט זיך, א מענטש וואס אינטערעסירט אים א טעם אין שבת, ער טראכט צו זיך, כ'דארף נאכאמאל האבן א טעם, ווייס איך, א פרייטאג צונאכטס, א שבת אינדערפרי, ער טראכט ס'איז געווען, ס'איז געווען, פששש, אה, שוין, דער אייבערשטער געפירט, נישט געקענט קומען, געהאט א שטיקל שמחה אין שטוב, אבער, אבער, דאס איז טאקע געווען, ער וויל נאכאמאל, נאכאמאל איבערהערן, ער וויל זיך משתעשע זיין, כאטש כלי שני. די אנדערע זאגט אזוי, איין זאך וויל ער וויסן, וויפיל מענטשן זענען געווען, געווען א מצב, יא, ס'איז געווען, ער ליגט אין יענע סארט וועלט, ס'איז א וועלט, דאס אסאך מענטשן ליגן אין יענע וועלט, האט א גרויסע קהילה דער איד, ס'איז דא מענטשן וואס זענען זענען אסאך אסאך שוואכער, יא, זיי ווילן וויסן די גשמיות'דיגע מציאות וואס איז געווען, יא באקוועם, נישט געווען באקוועם, גענוג עסן, יא, און אהין, ווייל לעצטע מאל געדענק איך בין זייער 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 שוואך געווען. די, ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך וואו דער מענטש איז. דאס אינטערעסירט אים, דאס פרעגט ער, דאס וואס ער פרעגט איז שוין צווייטע האלבע דאס וואס ער פרעגט, די ערשטע האלבע איז אז דאס האט ער געטראכט. ער פרעגט נישט, ער פרעגט ווייל דאס טראכט ער אהין אהער, די גאנצע נושא איז ארום דעם. דער גאנצע מציאות פון זיך, פון זיך נישט האבן דעם נארמאלקייט, פון זיך נישט אריינמישן אין יענעמ'ס לעבן, איז א סניף פון דער סוגיא. מען דארף זיין. ליידיג, כדי מען זאל וועלן אריינקריכן אין יענעמ'ס קישקעס. א נארמאלער מענטש זאגט אזוי, טו מיר א טובה און מאך אין פתחון פה חבלים זו לזו, אינטערעסירט מיר נישט! איך דארף נישט וויסן, איך וויל נישט וויסן, איך דארף לייגן פלאץ אין מיין נפש ווייל יענער האט אזוי געטון, יענער האט אזוי געטון, לאז מיר לעבן מיין אייגענע לעבן, איך בין מורא'דיג צופרידן, איך פארגין אים, און איך האף אז ס'גייט אים אלעס גוט, אבער איך דארף נישט מיטהאלטן די הוה אמינא'ס מיט די מסקנות מיט די סודות וואס קיינער ווייסט נישט חוץ איך, דער גאנצע סוגיא, און ס'איז, ס'איז. אסאך מאל רופט מען עס אן קינדעריש, אסאך מאל רופט מען עס אן איך ווייס, אלע סארטן, ס'האט אסאך כינויים די זאך, ס'איז אפילו נאר זאגן די אלע ווערטער ברענגט מען זיך אראפ די רמה פון די וואס די קריכט אריין און מ'רעדט די סארטן שטותים וואס הערט זיך ביי יענעם, ס'איז נישט די ווארט, מ'זאגט נישט די ריכטיגע ווארט, די ווארט איז נישט קינדעריש, די ווארט איז ליידיג, דאס איז די טייטש. ווען מען קומט זאגן פאר א מענטשן זאלסט וויסן ס'איז נישט אויסגעהאלטן, עס שטייט אין חזל, עס שטייט דארטן, אז איך ווייס מ'וועט עפעס אויסטרעפן די געפערליכע זאך פון דעם, מ'האט געהאלפן נאר א פערטל פון די פראבלעם, פארוואס? ווייל דו לאזט דיין מח ליידיג, וואס גייט ער טון נאכדעם? אקעי דאס טאר מען אויך נישט רעדן, עט ער זוכן א אנדערע שטות, פיל עס אן אנשטאט דעם אז אז ס'זאל זיין חכמת אדם תאיר פניו, די גמרא דערציילט אסאך מאל, אין ירושלמי איז דא אפאר מאל, אז מ'האט געזאגט די אישה וואס האט געטראפן דארטן די רבי יודא איז דאס געווען, און זי האט אים געזאגט וואס, ס'איז געווען א. רבי יודא ברבי אלעאי, רבי יודא ברבי אלעאי, עפעס א מטרוניתא האט אים געטראפן, און האט אים געזאגט, דו שיינסט אזוי שטארק, ס'מוז זיין איינע פון דריי זאכן, אדער דו ביסט דו טרינקסט וויין א גאנצן טאג, אדער ביסט א מלווה בריבית, אדער דו האנדלסט מגדל חזירים מיט א דבר אחר, דו ביסט מרוויח אסאך. נישט געקענט פארשטיין, אפשר דאס איז געווען איר קאפ, אז ער שיינט אזוי, ער לעבט אזוי, או, עפעס מוז זיין דארטן, ווייל זאגן מיר דעם אמת, וואו עפעס רוקט ער אריין דארטן אסאך געלט, ס'איז, ס'איז נעבעך, ער האט זיך תיפח רוחא דההיא איתתא האט ער געזאגט, חדא מן תלת מילי לית בי, איך האב נישט קיין איינע פון די זאכן, אלא אופנא שכיח לי, איך האב תלמוד, איך האב תורה. ס'איז אזוי געארט, ס'איז אזוי נידריג, ווייסט וואס מיר האבן געהאט היינט? געפרעגט, ס'האט זיך געענטפערט, ס'איז געווען. הייליגע תורה, מ'האט מחדש געווען זאכן, חכמת אדם תאיר פניו, ער שיינט. די די איינע פון די וועגן ווי אזוי זיך צו מחנך זיין און אנדערע צו מחנך זיין, אז מען זאל נישט אינטערעסירן און זיך נישט אריינשטופן די נאז מיט אהין מיט אהער און נאכאמאל עס דורכקייען און שיקן צו א צווייטע, ס'איז דאך נישט גענוג, ס'דארף דאך זיין א טופח על מנת להטפיח פון די שטותים, אז נישט וואס האט ער אויפגעטון, ער דארף דערציילן פאר יענעם. איינע פון די וועגן און די עיקר וועג איז, פשוט צו אנפילן די קאפ, דאס הייסט א מענטש זאל זען וויפיל ער איז זיך אליינס מבייש מיט דעם וואס ער איז אזוי נאריש און ליידיג, איז דעמאלטס טראכט ער צו זיך, ס'פאסט דאך נישט מיר צו זיך אליינס, מיר צו זיך אליינס, איז דעמאלטס לייגט ער זיך אריין, כל אחד דארף טרעפן א פלאץ וואס ליבו חפץ כדי צו אנהייבן פון דארטן, און ער זאל עס טון אויף א צורה וואס אינטערעסירט אים, און ער זאל עס, יעדער מענטש קען טרעפן אזא סארט זאך. ער זאל ליגן אין דעם, די, מ'האט פריער דערמאנט אז די תפארת ישראל ביי עשה תורתך קבע זאגט אסאך יסודות אז תורה דארף זיין קבע, זאגט ער איינע פון די זאכן איז א מענטש זאל נישט לערנען צופיל לימודים, מאך צוויי דריי, ער זאגט וואס דו לערנסט ליג אין דעם, ליג אין דעם, טראכט וועגן דעם, אז א מענטש איז נאר אז יוצא דאס, אקעי פארמאכט, יעצט האט ער יוצא געווען נאך א זאך, א מענטש זאל קענען די זאכן וואס ער לערנט זאל ער קענען הנאה האבן, דעמאלס וואס ס'ווערט איז אז אטאמאטיש קומט ארויס, עס שפראצט ארויס דער איד פון דעם איד, אז ער מאכט די מה טובו אהליך יעקב. איך ווייס נישט צו ס'איז בדרך פשט, צו ס'איז בדרך צחות, אבער ס'קען זיין אז די מה טובו, ראה שאין פתחיהם מכוונים זו כנגד זו, איז פארוואס טאקע א איד איז אזוי? וואס אינטערעסירט אים נישט פארוואס? נישט נאר ווייל ער האט אזא איידלקייט כלפי יענעם, ס'זאל נישט זיין היזק ראיה, דאס איז אויך אזוי, ער וויל נישט מזיק זיין יענעם צו אריינקוקן, אבער ס'פשט איז ווייל ס'אינטערעסירט אים טאקע נישט ווייל ער לערנט תורה, דאס איז טאקע די סיבה, פאר דעם טאקע, איז בלעם האט נישט געקענט פארשטיין, דו ווילסט נישט, דו ווילסט נישט וויסן, ס'אינטערעסירט דיר נישט גארנישט, אינטערעסאנט פארוואס? וועסט לערנען תורה וועסטו וויסן פארוואס, א מענטש לייגט זיך אריין די קאפ אין זאכן וואס איז וויכטיג, אין זאכן וואס איז שעשועים, איז אלע אנדערע זאכן פאלט ממילא אוועק. נפשי צרה. כי אליך נפשי כי אליך נפשי Oy. I.